Susah amat sih ini turun. Ini kok turun susah amat sih lagi bang turun. Tawa lagi lu bukan nolongin. Mak, dari mana mak pakai motor? Habis temuan sama pacar gua. Lu dari mana, Sarah? Habis nengokin Rosita, mak, di lapas. Emang apa mulanya? Kemarin dia mangkal di pinggir jalan kena razia. Polisi salah tangkap itu dia. Kok salah tangkap, mak? Harusnya yang ditangkap koruptor bukan dongdot. Emang kenapa, mak? Kalau dongdot nyari duit nyenengin orang. Kalau koruptor, mak? Kalau dia nyari duit nyusahin orang. Iya ya, mak bisa aja, mak. Lah gua dosen.